Kardom kadokave aphanta, pini video nangtumphan nangvanpithu abangke, nangtum seme thekpon nangpo, non malom chethangpik labangso video. Wilson Bro Vlogs, alangliphan kopi athesi non case pidet amatsi ako jail ponthudetlo. Matha-et pute lake isi ning ejangje meme, kechokche komatlo pute Karbipi atum. Alangli kechokche thangta ave, Wilson Vlogs abang thangta kechokche ave. Alangli just awareness asonlo, pu Karbipi atum bang akhei along kejedun pu. Just pu photo lo, upload chong avelo, a video thang khang ta ave. Lasi kopi pusi alangliphan nepcheklo, kopi si case kepilo. Lasi prapjin pen hala case kepi atum, hedi, lam klar chepi nangji. Thangbak akhei no ma lahai. Ilitum Karbipi atum ko-an aphrang phrang kesung kachenek bang aso atum along kesung aphrang kedam do-olo lahai apot kemathasi. Lapu itum akorte Wilson Bro Vlogs abangke isi awareness asonsi mane kapachere toilo, seme ulta hala Karbipi atum abangke alangliphansi akhei no koisi, je itum aphan ason ason akhei no video nangpaviral pu asonsi, thana along lam hoi pilo, amatsi alangliphan abangke case pidetlo, amatsi tove abangke police pondet. Lasi lason abangke chokche, lake isi ning duklo, lasi prapjin pen labang diya chehangvek nangji. Jongsi lason pute itum hamphang asong seme isi kanahok kesung dokokpo. Lasi alangli angho abang nangji. Kopi pisi keningje ma nangtum seme labangso video kecheng pen jutlang inon chinipo. Komatsi kechokche ma, kechokche ma ke. Hello Karbi Anglong arat atum. Pini an ke nehem hala photo ke arat atum nangleroklo. Nehem an. Lapen nephan abang nangsan pon thorthorlo. Pondetlo. Athema ne kechokche ajoinelo. Ne video latum a video endundet apot. Nesi kechokche kethenailo. Athema pi apotlo pulote he. Non nanglitum aphan nangthan ponpo. Nehem pini arni kangsam apor vanglo nephan nangpondetlo. Baji 2 malom bon, baji 2 ne baji 3 malom bon nephan nangpondet. Lapen phone ta nangthijoklo. Madu aphan phone ke-call athai avelo, madu aphan pini athai avelo. Bonta aphi abangke pu Donrap aphan, anu kaprek aphan phone pa-call longle, Donrap aphansi pa-call long. Lasi, mat nehem asor atum vanglo, ningjir atum vanglo, parke nephan hadak vangve. Sitame alam abangke la-an the-o-e. Bonta nephan case nangpidet ajoinesi, ba hadak report pidet ajoinesi, nephan nehem an nangpondetlo. Vangsi. Lapen labangso kevang ahut, parke gari arlo mobile kachithi ahut, driver abang nephan dak nangtengkloi. Amat hala OC abang ne pine thengri pusi pu. Hala abang thengri lake nesi kar pusi pu. Lapen thana lengdet aphi hadak chingkilo chethanlo lapen OC abangke chingki mesen. Lam sam pen lam dok pensi ke chingki chethanlo hadak. Lapen alam abangke sonlo. Hala arloso atum abangke Diphu. Lapen nephan content semari pusi pu. Bonta nephan thana nangpondet ajoine ke ne ta semar nangkoklo. Lapen halatum related a content le ne non kepost kali. Ne lam ajoinesi kepost. Ne mena kepho ajoinesi ne kepost. Athema pi apotlo pulote nephan nangpondetlo. Lapen hadak video footage lahai angton ta delete pilaplo. Lapen hala voice record kachingki abangke ahok veklo. La kachingki abang le kaprek, la abang la le kaprek. Dak kevang pen nephan nangpon abang le kaprek. Hala ke SI ne pine, parke aphi abangke vang OC ne pine. Amatsi kolo abang ne, ida la ancho langdun ne delo, mate ba menmen si vang amatsi nangpondetlo. Lasi chorolo, Karbi Anglong arat atum aphan, korte ingjir atum aphan chorolo. Athema halaso bangso arloso atum ahem Diphu lapen dak Hojai local, dak Hojai amia atum pen. Halatum ko-an ma me heno ke ne pudamdelo, ningje damdelo. Bonta alangtum aphan content kesemar ajoinesi pini neli thana pusitame dam nangkoklo. Ako hala OC sir abangke arloso atum aphan phone call pen ne thengno si chingkilo. OC abang pulo nangtum mo nongphi lapuson klem ma klemkle ma pu OC sir ta ningje lapen arloso atum ta chethan mo nongphi atum klemklelo pusi pu. Ne jongsi video pa-viral ri asonte, ne jongsi video jongsi pachethangthe asonte, latum chipuji ma je mo nongphi netum klemklelo pu. Bonta non katherak ajoine, alanglitum kachetherak ajoine nephan abangke ne abangsi kosto phonang re. Non nephan pulo, ne mo phone nangkoklo te nang dak vang nangpo Hojai along. Lasi to, Karbi Anglong police do, ajat do, sitame Karbi Anglong thana do, bonta Hojai nangpondetlo. Mate lapuson nangpon un ma, Karbi Anglong thana dokok ta Hojai nangpondet un ma, hem pen vang pen nangpondet un ma. Labangso alam ta kachini kenangsot. Lapen a-OC sir abang ta chingki mesen, lam kangsam abang than, lapen hala arloso atum aphan ta kerailo, athema complain pidet ajoine si halatum ta nangnen nangkoklo. Lasi jongsi mesen kepaklang atum jongsi sandal arki jongsi phonang, sandal emahang along jongsi phonang pulote mesen alamlo. Lasi chorolo, thank you. Lapuson ason amonit dotik ke Karbi Anglong ke chingthurpiklang, chingthurpiklang. Lasi mane kacheplang, langdun dingnon. Mane pine ason kacheplang, langdun dingnon. Mo phodetlo, areng sodaklo. Mo mane chinek boplo, a-ok chotetlo pulote halaso abang taliya ujai nangpo. Taliya. Bang cheplang langdun dingnon. Bang pima ning hang aling paklemnon. Thangta pudunri. Bang a-life. Nephan thana along pulo. লোকৰ life হয়, তো interfere কিয় দিব লাগে? Bonta সমাজে নামানে, ৰাইজে নামানে। Lahai atum ke buji jelo. Lasi emena life apot, ening hang aling kantap non, pakedak non, pamek phrok non, ajat non. Me heno social media along punon, bang content along post dunre non, langdunre non, enjoy dunre non. Bang cheplang ta ingnek dunre non, enjoy dunre non. Lahelo best. Jongsi hadak jongsi ethe theni kaningje dun pulote, thana dam nangse set set pulote, mesen alamlo. Chorolo Karbi Anglong arat atum aphan. Pini an ke nehem achotai ta vanghamlo. Hala tupi ke atum, police atum vanghamlo. Ani ta damjokji detlo. Nangsan pon thorthor det ke. Lasi chorolo, hala ingjir atum aphan chorolo. Klembomnon. Klembomnon. Nangkopai. Me heno matha aling klembomnon. Bonta nesi non abang ke phonangkoklo. Lapen case kedo ne kave ne, lata ne chinidamde. Athema neta la anarju patok tok-e. Neta arlo arlo alam ke nang chinidun-e. Seta arloso atum abang ke Diphu asorlo, lapen pinso atum ke Hojai asorlo. La-an adak ke helo, kosonsi chechinilo. Non anta ne Diphu asor aphan ne non anta chechini thekthelang. Bang akhei aphan, mane agurja aphan, kobani Bengali aphan, dongka bithe bitha ta chininelang ne. Latum ha Diphu pen dak an koson chechinidet ke. Matha meme alamlo. Lasi choro parlo Karbi Anglong arat atum. Lasi mesen than nangne, heno heno thannon, heno heno thannon. Lake ne-o alamlo. Bye bye.